IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nagturong iti-ilitiban na Ilocos Norte ti 101st Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 1, kalpasan itikid daw at tulong ti may sa taga-suportada, may papan iti may sa pamilya ang maikan iti bukod da Akasilya. Indaulwan ni Police Captain Jomar Simochong, Acting Company Commander tinaso a grupo para iti pinangirugi ken panakay pasdek iti simple Akasilya ti pamilya Salvador iti Barangay 1, Valenciano banna Ilocos Norte. Napalaos ti ragsak ken panagyaman ti pamilya Salvador iti daytoy atulong ngayon paay iti grupo. Kastamet nagyaman ti 101st Maneuver Company iti tulong ngayon paay dagiti takasuportada aglalo kada Mr. Martin ken Catherine Stoller manipod Switzerland ken ni Sherry Manguba. Para ti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM.